Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus dari studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari 2 24 hari belas 9 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Runding bekaul nyadung gas di Sarawak antara Perintah Sarawak, Petroleum Nasional Berhad Petronas enggau Petroleum Sarawak Berhad Petros agi berjalai serta dekat diputus ke endak lama lagi. Perkara itu ditetap ke ketiga-tiga pihak bas bengkah penerang berita bergulai ti dikeluar ke Upis Premier Sarawak. Tu udah bekau aum bergulai ngau Perintah Sarawak, Petronas ngau Petros ke diatur ba Upis Premier di Kuching sehari tu tadi. Penerang berita tu nyebut Petronas nadai dekat ngambil atur undang-undang ngagai Perintah Sarawak ngau Petros. Kelimparinya semua pihak berbahasa serta nitiah ke undang-undang perintah besar ngau menua bekaul perkaranya. Perintah Sarawak dekat mansiak baru pengawal ngemansang kepalan penyangkai kapal di Bintulu ngena sandiang penemu ari City Company pemansang penyangkai kapal ari Singapura. Perkara tu dipansut ke Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Kita telah meminta nasihat daripada Saujana Jurong yang mempunyai experience pengalaman dalam mewujudkan pelabuhan-pelabuhan yang besar di Singapura, dan mereka akan membuat perancangan untuk kita membangun second phase of Bintulu Samalaju Port under Bintulu Holding. Dan ini akan memberi kesan mendalam dan juga positif kepada masyarakat setempat. Ia maksud kerja kutuk baum pengarang berita pengudah pengawak berjadi ke pengkalan bekal minyak ngoges Borneo di Bintulu. Ko Dato' Patinggi Abang Johari pansiak baru pemansang penyangkai kapal tu berguna ke cara baru setipak ngau pemansang aktiviti industri di Bintulu. Tu dekat ngangkat kaki servis terdisedia ke Bintulu Port Holdings belalau ke konsep penyangkai kapal gadung. Berbangunnya bab pengerabi bukai di Kuching, Dato' Patinggi Abang Johari madah ke industri insurans kelebih lagi di Sarawak ulih ngerembai anti menua tu bisi aset besar baka penyangkai kapal ti berguna ke insurans. Premier madah penyangkai kapal Bintulu ianya aset besar ti dekat nyungkap pemansang industri insurans. Operasi penyangkai kapal tu nyengkam perkapalan ngau logistik ti berguna ke servis insurans. Pelindungan insurans mega diguna ba industri hidrogen ngau amonia. Pihak mega industri insurans nyagu ke penumbuh ekonomi ngau ngangkat ke pengepuh industri logistik. Ia berjaku bunyinya maya makai lemai gala mas 50 tahun per insurans broker di Kuching. 39 jalai baruh program projek ngadu ke khas Maris bak Sitak Senadian udah tembuk di pejalai bak tahun tu ngena ungkus 2.7 juta ringgit. Menteri Pengangkut Dato' Sri Lee Kim Shin madah projek tu meri penguntung besar hari terjedia ke jalai ke Likun serta nyamai agi di tengah. Ia kan mega kaban Kawasan Negeri Senadin madah sekedar projek tu ianya melakin baru jalai bak jalai Cahaya 2 ngau jalai Cahaya 2G ke udah tembuk kena 3 bulan 9 tu tadi. Kedua-dua projeknya menggunakan belanja 124,345 ringgit. Antara komponen projek Maris ianya ngadu serta melakin baru jalai ke rusak serta berlubang, nyengkam jalai bak genturung pendiau ngau kanan dor perumahan. Sapi Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang Dato' Sebastian Ting ngansak perintah berundiang agak Balai Polis Miri Sentral ke baru kena nganti Balai Kediatuk ti udah dikena kenyau 71 tahun ke udah. Ku ia Miri Mengeri Besai kedua di Sarawak berguna ke Balai Polis Moden kena nyedia ke servis di mana hagi ngagai Mensia Mayuh. This is under federal and by right is under federal side as well. How to proceed, to plan for each station lah. But because this is in Sarawak, yeah, so Sarawak government lah, yeah, would like to have a discussion probably, yeah, with federal. For us, we will convey that message to say that Miri needs a new central police station lah. Yang ngarap ke langgurnya boleh dipasuk ke dalam langgur pemansang Malaysia Lumpar ke-13. Dato' Sebastian Ting berjakuk ngagai pengarang berita pengudah ngabas projek ngangkat ke pemanah Balai Polis Miri Central. Projek tu dipejalai baru projek transformasi menom sisir setak Dewan Kaunsil Negeri Piasau lalu dipelabat tembuk dalam tempoh 6 bulan. Ia berguna ke ungkus RM150,000 tinyengkau mengagak baru perabung Balai Polis, nangkir pemesai parit serta ngecat siling. Sidak ke Tebunsak ke Tegal Penuh Sangus bak Kampung Hilir Sibu dekat diberi bantu ngau lengkas. Sapi Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Datuk Dr. Annuar Rapaee ke Megak Kaban Kaunsil Negeri Nangka madah ke bantu kilat udah diberi ngagai 134 ikut penerima nyengkau bantu ke timpuh panjai. Jadi mereka ada dua option. Option pertama untuk tinggal di Rantau Panjang dan option kedua, jika mereka tidak mahu tinggal di Rantau Panjang, mereka perlu mencari rumah sewa. Okey. Tetapi jangka panjang, saya akan berbincang dengan pihak kerajaan untuk mereka ditawarkan tempat di Kemunyang. Sebab mereka ini pun memang di dalam dirancang yang tinggal di tepi-tepi sungai dahulu telah dinasihatkan untuk mendaftar jika mereka mahu tinggal di Kemunyang. Iya mansut ke jaku tu di Sibu lebuh ti ngabas ngagai palan pengenduh sida ke dituntung penusah angus tu ba Surau Darul Makwa, Kampung Baru. Ba penusah ke nyadi ensana, 17 buah rumah ambis lengis empa api ba penusah ke nyadi ba Kampung Hilir ti ngujungka lebih 100 iku sida ke diau nguan rumah nya nadai rumah alai diau. Panglima Briged ke-9 Infantri Malaysia, Brigadier Jeneral Ahmad Norzaini Badrun bisi datai ngabas sida ke sebilik enggau niang Koperal Petrus Linggi Liman iya ke udah nadai pagi kemari dipelaba ke kena timbak orang ti ngasu di Song Kapit. Briged ke-9 Infantri Malaysia ba dalam Facebook madah, Brigadier Jeneral Ahmad Norzaini ngenataika jaku sinu ngagai bini sereta sida ke sebilik enggau niang. Tubuh niang deka dibai pulai ngagai Rumah Janting dan Mujan, Pakan lalu dipelaba dikubur hari Lima tu. Niang iya nya anggota Batalion Ketiga Rejimen Ranger Diraja. Sel Perhubungan Raya Markas Dadu Dara Malaysia ba penerang berita ti dikeluarka kemari madah, maya penusah tu nyadi kira pukul 2.45 pagi, niang ke ngulu kus dalam kampung di Song benung belelak maya nya. Niang ditetapka madamka seput lebuh ti benung diperubat ba Sepital Kapit. Nyadi tu berita Para Sukma 2024 di Kuching. Sarawak sehari tu nambah ke pemayuh emas ba sekeda acara ti diatur pagi tadi. Jap Sun Hung nempa rekod baru ba acara nikau ke leka bedil F54 ke diatur ba Stadium Sarawak di Petra Jaya pagi tadi. Sun Hung mujur nikau ke leka bedil ba penyauh 8.22 meter ngalah ke rekod diempu ba Para Sukma sebedau tu ianya 8.18 meter. Ini memang selalu saya break record lah. Esok ada rejang lembing. Ya, dan cakra. Saya harap boleh buat rekod baru semua. Midul Perak Ngong Keraju diempu atlet Sabah Freddy Waldi Muhammad Khairi serta Military Lorin. Siku agi atlet Sarawak mega bulih midul emas ba acara nikau ke leka bedil Indo F12 F13. Nur Kalsum Fadil mujur nikau ke leka bedil ba penyauh 5.61 meter ti ngujungka iya ngalah ke atlet ari Johor Nur Arinah Nur Asibah Elias Azman ke bulih lumur 2. Saya tahu pada kapal, tapi saya mengucap terima kasih dengan mereka orang. Nangis gembira lah. Penduduk ketiga mega pulai ngagai atlet Sarawak Siti Zubaidah Puini. Pihak Megat Sarawak boleh midul emas ba acara nikau ke leka bedil lelaki F37. Thompson Lim Kok Hong, 43 tahun, nikau ke leka bedil ba penyauh 9.58 meter ngalah ke 5 iku atlet ke bukai. Penduduk kedua Muhammad Hafiz Abu Bakar ari Johor nikau ke ba penyauh 9.15 meter lalu Kelantan bulih keraju ari Nik Muhammad Fazil Muhammad Sukri. Sarawak mega mujur bulih emas ba acara nikau ke sangkuh induk F55, F56, F57. Atlet Jenila Kue mujur nikau ke sangkuh ba penyauh 11.81 meter ninggal ke Filza Abdullah ari Perlis ti bulih midul perak. Siku agi atlet Sarawak Siti Nurmala Ibrahim semina bulih midul engkeraju. Untuk kali ni sebab dekat laman, kebetulan dekat laman sendiri, so kita usahakanlah untuk acara tu supaya dipertandingkanlah. Kalau bagi saya sejujurnya adalah, memang ada. Tapi macam coach saya bagi tahu, buat je, jangan tengok orang lain. Berbangunnya atlet Sabah mujur bulih midul emas ba acara lompat jauh lelaki T46, T47. Emas diempu Jericho Hedril Harry tinggal ikut ke penyauh 5.22 meter bak perjuk ia kelima kali. Atlet Kedah Muhammad Hafiz Narzari bak penduduk kedua ngau penyauh perjuk 5.22 meter serta ngalah ke Terengganu Muhammad Khairul Rizwan Mat Zunek bak penduduk ketiga. Ba Pusat Akuatik Pandalela Rinong, Sarawak mujur bulih 5 medal emas ba lomba para nyemerai saritu. 2 rimasnya ari atlet Galang Jabai ke menang ba acara 100 meter gaya bebas lelaki S7 ngau rekod sejam 23 minit 18 sekian serta acara 50 meter gaya bebas lelaki S7 ngau masa 34 minit 59 sekian. Atlet asal penatai ari Julau tu madah iya udah masuk para Sukma kenyau ari taun 2008 lalu ba Sukma ke sekali tu iya belatih semak setaun. Beri maksud untuk untuk nama Sarawak, untuk kita semua, untuk family, untuk yang support-support saya. Terima kasih yang sudi datang support. Muhammad Adib Iqbal Abdullah mujur mecahka rikod para lebuh iya ngerikodka masa sejam 11 minit 44 sikin ba acara 100 meter gaya kuak dada lelaki SB14. Tengujung ke iya madamka rikod ke dipenggi Yong Chung Wei ari Pulau Pinang ba taun 2018 enggau masa sejam 16 minit 89 sikin. Rusdanto Rusmadi mega mecahka rikod iya empu enggau masa sejam 18 minit 68 sikin. Ba Para Sukma 2022 iya ngerikodka masa sejam 25 minit 35 sikin. Lalu Doni Jarandi yang bulih emas ba acara 100 meter kuak dada lelaki SB13 enggau masa sejam 40 minit 26 sikin. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu. Ari sungai ke Tasik Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.